Hei! Galak banget. Ini ada apa nih rame-rame? Ini lu masuk kampung gue. Lu nggak tahu juragan gue lagi punya hajat? Buset, galak banget bang pagi-pagi. Bang, kayu gelondongan, kayu cendane. Iya. Roti buaya lepak kendasi. Rombongan lu dari mana mau kemana lewat kampung gue? Kudu permisi. Jadi apa permisi bang? Jangan main selonong-selonong aja. Bang, maafin deh bang kalau kedatangan saya sama rombongan Bang Anwar kurang berkenan sama abang-abang sama saudara semuanya. Iya. Sebelumnya saya pengen ucapin Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang makan sekuteng di pasar Jumat mampir dulu di Kramat Jati. Saya datang beserta rombongan dengan segala hormat mohon diterima dengan senang hati. Diterima-terima aja lo. Di sini diterima dengan senang hati soal gampang. Kalau lo makan manisan buah kenari, Iya. jangan lu telan sama biji-bijinya. Kalau emang denet rombongan lu datang kemari, gue pengen tahu apa tujuannya. Buset, jadi abang belum tahu apa tujuannya bang? Lu numpang sholat duha di sini. Aduh, lagi. Bang Anwar udah dibilangin belum bang? Hah? Ah belum? Ya pengen bingung gimana nih? Udah kata juragan gue. Udah emang emang mau ngapain di kemari? Bang, kalau kata juragan gue ada siang, ada malam, Ah. ada bulan pastinya ada matahari. Maksud lu? Kalau bukan lantaran posela yang di dalam kagak bakalan Bang Anwar ambil rombongan ayi antrin datang kemari. Oh, lantaran posela. Posela. Di posela di sini ada dua. Tahu? Yang satu anaknya marbot, yang satu anak juragan gue. Anak siapa nih? Gimana bang? Tanya. Juragan siapa? Ah, mana, woi? Nama babanya almarhum Bapak Asep Supandi. Tuh. Oh. Juragan lu bukan? Iya benar juragan gue nih. Iya, nama anaknya Sela. Ah. Nama babanya almarhum Asep. Iya. Lu nanya neneknya gue tampol lu. Ini anak juragan gue. Anak juragan lu. Bang, gue cuma mau bilang sama lu nih, burung kutilang terbang kawan. Terbang kawan emang susah ditangkap. Gue cuma mau bilang emang di kampung ini nggak ada perawan yang cakep. Nah, ini pada cakep-cakep banget. Wah, weh, wah, weh, wah, weh, wah, weh, wah, weh. Antu nih. Bang, terbang kawan emang sudah ditangkap. Ah. Ditangkapnya setengah mati. Bener. Di kampung aja bukan kagak ada perawan yang cakep. Maksud Tapi lu? Bang Anwar sama Posela udah serap di hati. Oh, jadi dia udah serap di hati. Iya. Tunggu dulu, nggak main serap-serapan aja. Gue belum serap nih. Kenapa? Gue palang dada aja di mari. Bukan, Bang. Iyalah, jadi begitu dia mau tetap jadiin juga. Gua bekeras palang tanggung. Bang, gue cuma bilang sama lu kagak salah dia beli lemari. Tapi saya rusak daun kuncinya, kagak salah di Bang Anwar sama rombongannya datang kemari. Tapi saya posel udah ada yang punya. Wah. Tuh. Tuh, gimana tuh? Sama janda sebelah aja dah. Pulang deh sama janda. Bagaimana? Bang, kalau kata juragan aye, Apaan? cucuk kuburan Cina, kuburan Islam Bang Anwar yang ngajiin. Maksud lu? Biar kata posel udah yang punya tetep aja Bang Anwar bekeras tetep mau jadiin. Jangan dulu. Jangan dulu. Belum bayar. Soal duit, bagus bener. Pasti pasti. Bang, gue mau bilangin sama lu nih. Mending lu pergi ke Cikini daripada lu pergi ke Senayan. Mending angkat kaki nih dari kampung sini pada aja serombongan kayak kesampean. Buset, gua sama rombongan lu suruh pulang. Lu suruh pulang. Angkat kaki. Angkat kaki lu. Angkat kaki juragan. Oh. Angkat kaki doang kecil. Maksud gue pulang. Lu lubang koyok. Lu lobang suling. Lu lubang kangkung. Hadir. Kenapa ceng-cengan? Selalu lu berantem jadi ceng-cengan jadi. Pulang. Je, pulang bang biar kata baju kepala basah masak nasi sampai jadi bubur. Terus? Biar kata air masih bakalan tanah setapak nantinya nggak bakal mau mundur. Oh. Ayo pulang dah. Bang ikan betutu mati ditusuk. Dalam kuali lu kudu masakin hari ini palang pintu. Gue nggak bakal ngizinin dia masuk sebelum penuhin dulu persyaratannya. Jadi ada palang pintu. Ada palang pintunya. Bang, jangan kata palang pintu. Palang kereta tadi malam digarotin. Raya. Kalau emang abang maunya begitu sampai mana pun jagoan Bang Anwar bakal turutin. Ya udah bang, kalau maunya begitu bang, kepiting jepit kerang. Kerang semuanya lubang batu, lo pasang kuping lo biar terang, lo hadapin dulu nih jawara sini satu persatu. Gua pengen lihat jawara lu. Nih Kang Delman. Emang kalau lu punya duit jigo jangan lupa lu beli layangan. Kalau lu mau tahu yang namanya jago nih, lihat gua punya mainan. Pengen lihat. Pengen bang. Sik. Cukup bang. Kalau mau tahu lebih banyak nonton di YouTube-nya. Ada YouTube-nya. Apaan? Palang pintu gentar. Oh. Tonton, jangan lupa cocok, subscribe. Jadi syaratnya kudu joget. Joget main silat. Main silat? Iya. Main pukul. Main pukul. Nah, pukul dua pukul juara kagak nggak usah diraguin lagi. Kenapa emang? Kemarin dia juara satu main pukul. Pukul silat. Pukul kasur. Ya. Bang, bintang kawan-kawan, hitungnya 1001. Berapa banyak apa punya jagoan-jagoan di pengaduan bakal ngadepin satu persatu. Mana jagoan lu? Oh, nih. Oh, bukan debt collector nih. Jadi lo palang dadanya. Weh, palang dadanya. Eh, lu mau palang dada, mau palang pintu, palang kereta, gua patah-patahin. Sakti. Eh, kalau lu mau tahu yang namanya jawara, nih cuma satu yang belum ada yang bisa ngalahin. Gua pengen lihat. Dua malah serep nih. Mana lu lawan gue? Ya. Eh bang, gula ali gula Jawa, mie tek tek ayam penyet. Eh gua geli mau ketawa ngeliat muka lu kayak ketek monyet. Monyet. Pakai benyek, lawan bang. Sabar. Ngapa lu? Lu nggak ada takut-takutnya sama gue. Buset, gua kagak bakal mau takut, kagak bakal mau tunduk. Gua cuma ngadepin kodok buduk. Tuh, dua kali gue udah katain. Tadi ketek monyet, sekarang kodok buduk. Kalau duduk jangan di tengah jalan, Bang. Iya. Biar kata muka gue kayak kodok buduk, kalau dicium kayak pangeran. Oh. Iya lah. Bang, ini hari-hari Sabtu. Ah. Banyak orang mencari hiburan. Coba-coba rombongan gua lu ganggu, terbang moyang lu gua mampusin. Mampus bego. Lama malah. Baru lahir udah mampu bawa moyang gue. Agak pakai bawa moyang lo. Ya bawa kerajaan kalau main. Lu bawa apaan? Pisau belati besarung tali. Iya. Asep pelan-pelan jangan sampai gompal. Gue nggak mau ngerti nggak peduli. Nyari nih, resolusi pernikahan lu si batal. Lu nelpon dulu bang, pukul. Nelpon. Nggak bawa HP nelpon. Pasang lu. Lu main kencangan dikit apa? Lemes banget. Banget. Main kencangan dikit. Gua tambahin lu. Tengah. Gue megang duit. Hep. Hep. Wah. Wah. Dah. Dah. Aduh. Udah terima tuh, udah kalah. Udah kalah. Kenapa ntar ada nyawer? Udah kalah, jerah. Iya. Jerah lah. Mana nggak ada yang nyawer? Saweran banyak. Sawer, muka gue merah. Ayo lagi dah. Eh, memang tangan gue cepet. Iya. Coba dari ulang kayak tadi dah. Dari ulang. Iya, kayak begini nih. Iya. Dat, Cet. dat. Tuh. Tuh. Aduh. Gini. Dat, ta, set, tuh. Nih. Tuh. Aduh. Wah, aku udah tambahin nih bayarannya. Anjing gue yang nikah gue yang repot. Tangan gue cepet dua-duanya. Lagi dah. Lagi. Lagi. Penasaran deh. Penasaran lah. Hop. Baca, baca, eh, tuh, tuh. Bang. Lu pelan-pelan, bego. Digampar, dipukul, begitu ada caranya. Tangannya kayak maling cepet. Ada caranya buat balikin. Emang kayak gimana? Mukul. Lu yang mukul. Tuh, tuh, tuh. Ini. Oh. Gituin. Kalau gua nggak latihan sih. Oh, gua tabak golok. Nah, ini bisa aja bang, kamu datang latihan. Ini anak kecil tau mau tuh gua suruh maju lu. Pakaiannya kotor. Emang apa? Itu coklat begitu. Gue di sekolah nggak begitu baju gue. Baju pramuka. Ayo lagi dah. Bego lu udah jelek juga. Hidung lu nongkrong. Lagi. Baru diajarin tadi. Nih. Eh, tuh, ah, tuh, eh, tuh, tuh. Iya. Nih. Tuh. Ya. Gede dong, mah. Kena kayak bubur lu pakai. So tau lu, coba lu lawan. Yah, lo dibilanginnya lo. Ayo lawan gue. Lu lawan gue. Ya, mau Gua lawan lu. Eh, buset. Lu. Gua lawan lu. Lu mau keras mau masuk juga. Tapi gua mau keras. Buset. Bang, tuh ngalang-alang rumah gedang di pinggir jalan. Iya. Biar kata tangan gua putung pala gua lah. Nih, juragan gua harus duduk di pelaminan. Juragannya mau duduk di pelaminan. Ya, Bangkunya gue tebas. Jamal, Hambal gue gulung. Yubin, Ubinnya gue pel. di genteng. Panas bego. Wah, gua juga Mas, genteng. Ntar yang ngetes salaman gimana? Kadang-kadang lu hati-hati sama dia, jenggotnya bisa semir. Eh bang, mendingan juragan lu suruh beli palu, pulangnya ke Mampang suruh beli kue. Ya. Bilangin sama juragan lu kagak gampang dapetin mantan gue. Oh! Lagu dia. Kita musuhan, kena gelotosan. Kartu ini canggih. Ini canggih lah, bang mantannya nih. Bang di sana tembok, di sini tembok. Tembok satu ketenang jebol. Eh tampang udah goblok, mukanya lu ketatakan ompol. Nih, tuh, tuh, nih, Tuh, nih, nih, tuh. Iya, Bang. Awas dong. Ah. Bagus banget lu. Bagus bolong badan lu. Bombong jagoan nih. Padahal serem. Padahal serius sebenarnya sama cowok. Eh serius. Ah, lamaan lu bang. Nah, lo. Hati tuh tajam, Bang. Musik. Nih, nih, nih. Tuh, tuh. Berat bunganya. Dulu. Anak baru satu napas udah kempot. Nih, nih. Bang, udah bang, ini tajam bang. Kemarin kan? Mati nih. Mem. Udah, Bang, Bang, Bang. Eh. Eh. Udah jangan, eh. Kasihnya, kasihnya tuh. Jangan besok mau ulang tahun sini loh. Sono. Udah kalah takut nggak dibayar lu. Weh, Oh. pulang lah lo. Buset, nggak boleh masuk, Bang. Enak aja lu nggak tau gue sini, jawara sini, yang tersohor di sini. Bukan main. Pulang lah. Buset, trek-trekan mulu lu kayak kucing kawin. Ya, gue. Emang lu mau berantem emang pantun? Pantun jadi berantem jadi bang. Jangan kan di darat, Bang. Di tengah laut. Buset jadi berantem. Tenggelam, bego. Oh, tenggelam sengaja. Tengah laut. Gua kira lagi berantem. Bang, Lu lari gua kejar. bang lu mandi gue intipin. Buset, lu kencing gua cebokin. Eh, lu mati gua ngajiin. Buset, Bang, mampus dong gue. Eh Bang, kalau datang di waktu Johor ambil air wudhu jangan sampai kotor. Eh di kampung lain lu boleh kesohor, di depan gua lu bakal jontor. Bang, terong ungu enak rasanya. Jangan lupa sambal terasinya, Bang. Eh, baju ungu siapa namanya? Gerak dikit patah tuh harganya. Wah, bener bener. Betul. Eh lu kenalin nama gua Abdul Somad Sayuti, orangnya ganteng matanya jeli. Eh musuh kagak yang cari, tapi kalau ada pantangan buat lari. Buset, hebat juga nggak mau lari. Gimana mau lari banyak rombongan bego. Gimana sih lu? Gitu ya? Iyalah. Bang paling enak makan sate. Iya. Belinya Keramat Jati. Oh gitu. Ngomong gue jangan kate-kate, tunggu ceket saya mati. Ah, udah kalah, Bang. Bang, gimana Bang? Ayo kalah. Iya, pulang dah. Bang, kalau udah siang jangan nyalain lampu, kan ada matahari. Terus Bang, ayo udah kagak mampu, mendingan abang yang lawan sendiri. Yang lawan malamnya. Toyo lu. Oh, gitu, Bang, ya? Iya. Jadi gimana? Woi, masih penasaran? Masih. Bang jalan-jalan ke Bayoran. Oh gitu. Jangan lupa lu. Ya. Lu masih penasaran nih jadi pada goyang po. Nih. Yes! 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 Ada di sini. Yes! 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 Nih. Yes! Yes! Ini kalau lubang minta ini lubang ya. Ayo, dulu, ayo. Kaki sama kepala sama sih. Bang, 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 masuk dah, Bang. Udah. Udah ngakuin, udah. Ayo dah. Deh, udah langsung belum? Udah. Itu baru syarat pertama, Bang. Nanti ada lagi. Masih ada syarat yang kedua, Bang. Potong kayu pakai gergaji. Gergajinya gue ditajemin. Bertahun-tahun ini kamu sini pada pinter ngaji. Lagu si Ken juga pengen dengerin. Masalah ngaji. Masalah ngaji, Bang. Bang, tubuh ketan jadi uli, uli itu gue dipakai. Yeah. Bertahun-tahun rombongan di tangan luar jago ngaji, lagu sekian apa minta tolong abang dengerin. Baik, Bang. Tadi kita kenapa? Tahu aja. إلى الحبيب تميل كل القلوب إلى الحبيب تميل ومعي بذلك شاهد شاهد ودليل. هذا رسول الله هذا رسول الله هذا المصطفى هذا لرب العالمين تسليم. Mana bang? Syarat pertama udah ya lakuin, syarat kedua udah ya lantunin, udah boleh masuk belum? Cukup dah, Bang. Soal silat abang emang jago. Soal ngaji abang bisa luar biasa. Ayo cuma bisa bilang Bang Manggah bukan sembarang manggah. Buah begini dialap-alapin. Ayo mau rombongannya bangga bukan teramat bangga. Emang calon menantu begini yang diharap-harapin. Ahlan wa sahlan, Bang. Alhamdulillah. مرحبا يا.